Tut gelis Sira Dewanta. Nuju ring tanah Wisma. Pedatuan. Sira Walunata nyerah. Terus, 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 terus. Sing pragat kan di pempatné kan. Yadiastun bukan ini. Lan jeg alih ke jumah di Ratu Datu. Bagus. Kira-kira. Wancikayan sampun prapta marang ring tanah pedatuan Sira Walunata. Wéh, ceritane. Coba Kartini jumah. Sing magelo sawiréh emosi, gedeg benu kadi rasa. Iya, apa kopek sisian-sisian Warunata nyerah. Wah, kalingkang pratnyan pusila. Yén sing madurgama, yén sing nak madurgama, kena ban uling di juangé. Déwa Ratu panjak kasisian ada marupa bojog kambing jata nénénan. Déwa Ratu nang tengahkin beli. Anglaraken tabing wijang Adira Raja, Pranawudi Setapak. Tumekas dani kayana patih pinaka aling-aling Puri Kediri Raja ané bakal mahkotin kesaktian. Wapan anu marawané nganang tastara, patih sanga patih satyen Prabu. Nah, yén aliang ada sekedar sastra, mula patih satya tekén Ida Prabu, satya kén panjak. Iya, ten tas-tas astaning ulun jiwa kalawaning tengen. Yén sing mirip kal keles, lima tengah botek kalawaning lima tengawan, buka percuma anaké buka bener dini nunas patih lan mélaning jagat Mekar. Terus. Saksana puasira tas karang uda. Iya, atuh jumujuk mara benani kanang kedatuan Sira Walunata Ngrap. Antek-antek Walunata, berhenti pungila. Nah, yén ada antek-antek, mirip antek-antek iba marupa apa aja? Kadi tepangan jani iba. Nu pedang di sing ditemangan. Nu nyidang. Aku udah sisian. Iya, atur racun tu kita. Di ngulon di pelayak rancak, ayo ni. Cuma do anak buka déwa. Kadi rasa ada mirip ané sakti yang kén déwa. Presida nak buka bener lah jaga pacang rancak. Terus? Warga! Iya! Iya! Alon-alon, Gusti, alon-alon. Alon-alon, banyak. Alon-alon, alon-alon, Gusti, Gusti, alon-alon. Mati kita Walunata. Sira apa jak paed, Ratu Gusti, jak paed. Rizka kita makolam jak paed. Sandang di Praliwara supaya wakil. Oh, mati-mati wong tanpa. Kene. Iya, di para patih. Baskara mengundang di Praliwara kalau macet ibu Pramanan lu. Oh, Panieti Sang Hyang Trisakti. Di Praya. Sampun. Kan bahu, ulun Walunata bukai mangkin. Apa, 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 Jarjo? Ya, kan kita tangkas, dia kita kalau dulu. Aduh. Déwa, pang Déwa nawang nah. Wakéné mau mula mail, mula tuah Itaskara maguna. Mula tuah ngrancap, awinan ri sedeng Déwa aturu, prasida kagebek. Tan maha Walunata, ita dadi anu, adadani ulun sedeng kekuna aturu. Nah, tan samandana, nah, buka jai. Ya, buka tuaké sedeng putase. Ah, aku salah nih, ani. Walunata dadi kita purun anuak dalam diri Walunata. Apa pelih wakéné dadi cai bani jeg nebak kena buka wakéné sedeng sira. Kita dudu sinatria, dudu puinganika, tabung ijang ing Kediri. Anglaraken sinatria puinganika. Yén kéné gampang cainé, dong Apa, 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 apa? Walu Nata? Apa ujarné? Wéh, marasa kedék begitu kedék kékék. Sawiréh anak buka déwa sing nawang. Kénkén mula katatuaning Sang Patih. Rikalaning maperang mula tuah musuh nang lenyokin, nyéné pelih. Yan kita amejah-mejah wong padosa, tan padosa. Apa, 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 darma apa itu? Nah, yén nak buka déwa, ada nglantas panjaké dini, onyang ada mati gelem, apa dija benehné? Dudu ratu buka kita. Sing ja mula tuah ngambalang ané madan kaprabon. Ya, kita liak nista. Nista dama. Nih, né madan liak nista. Nista dama nak. Sangkaning panadian manusa sakti, Tuhan panugrahan déwa buka kita. Nah, né anak buka déwa ulian mlajah mula sangkaning manusa sakti, sing maan panugrahan uli sik déwa. Itu natan luhu. Aduh, kah. Ah. Aduh, Prabu pun ngandika ngawangkulaken putrining ulun. Oh, kayu maki. Nah, tau ké cai ngelah Prabu ditu di Kediri Raja. Sahasa ngwalikang malarapan kabayang-bayang olih I Patih Madrim, tau ké cai. Ika gonjak satria puingan ika. Kéto solah Sang Natané ditu di Kediri Raja. Yan tuhu puingan ika perhatian. Yan tuhu puingan ika mawi seso. Enak. Yan tuhu puingan ika mawi kan. Ring adadanku, ring ungkur, unang puingan ika ngerancap. Nah, yén saja cai purusa, nah kénkén bayun cai nang jadi. Uling ija kena cai nebak, uling diuri, uling dia. Natan murun sekapak, mapang keraman tu panik. Nah, waké kasing mesire ketampak, ngadapin buka cai. Wah! Wala nata, awaké mai mula teka nyadia macentok kawisasan kalawan Ida. Wapan ulun anenem sat kepercayaan ulun. Wapan ané raos arta, satya, diksa, tapa, dharma, yadnya. Awak waké ngamar waké Ida. Kadiné gumi. Yén naké mula waké, pinaka amang-amang gumi dini. Mula sing ada lén getih kalangon caru, yadiastun ké pegat wong mula tuah ni dén gumi. Sing cara déwa, dija ada perah, sangawa rak ngon sebilang dina, panjak kalangon sasaran. Aduh! Ayu poin ini ke aku ujar. Ayu poin ini ke aku ujar. Yén iki Ulang poin ini ke nglaraken sinatria. Iku ulang nglaraken wiki. Yan tuhu kita perangan. Enak, kita kawan sira dulu kepala kita. Nah, da cai liu nang munyi. Jani cai nglarang ané madan dharma, waké nglarang dharma iki, lan jentokan pangkaruan selem putih jani. Ya, mangkana, ya, ya, dong, kita ngomong. Terus, terus. Yes, Sang Hyang Sri Sakti Permainan Kumanti. Yo, ati, yes, yes, yo. Tak kalau betul. Ya, bahaya. Apa, apa, kalau sudah. Warnanya. Iya. Mati, mati, mati. Wadiang paran puingan ika melayu. Aduh. Yan tuhu puingan ika parannya. Ante kakus. Ira Walunata aning sesera kumayangan. Sesamian malu nateng ira apa kayunan kita. Muang sisian ulun bersama. Wong sisian ulun bersama. Muang mas buka. Tangan-tangan buka kalinya. Buku angga-angga masaka muang buka kumang mah. Berangkat. Aduh. Antehaken sira walu nateng dira aning pitra wajah. Wah!